Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хила шайн телеэкранашна тхан юха а «Цхьаьнатоьхна аннаш» цӀе йолчу программо. Тахана къамелехь дакъалоцуш ву Нохчийн Республикин хьалхарчу президентан, Россин турпалхочун Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу дукха профилан дешаран центран директор, Россин дешаран декъан сийлахь белхахо Висаитов Ахьмад. Ахьмад, марша вогӀийла. Дела реза маршалла хуьлда. Баркалла хьо кхайкхачу хан карийна программе дакъалаца варна. Дела реза хуьлда шуна кхайкхарна. Ларам ца нисделла хьо кхайкхар, Ахьмад. Дукха хан йоцуш вай массо а теш хиларх, Соьлжа-ГӀалахь схьайиллина-кх йоккха 2500 беран леррина школа. Хьо цигахь директор ву-кх. Цигахь и хьайоьллуш дакъалоцуш вайн республикан куьйгалхо Рамзан Ахматович вара. Кхузахь билгалдаккха дезаш ду, и тайпа школа хӀокху вайн дехачу йоккхачу Россин пачхьалкхехь кхоъ бен яц-кх, Ахьмад. ХӀаъ. И школа хӀокху Къилбаседа Кавказехь цхьаъ бен а яц, тӀаккха Россин пачхьалкхехь кхаанна юкъара цхьаъ ю боху иза. И хӀун бохург ду, цхьана латтана тӀехь, цхьана дозанна тӀехь, оццул цхьана гӀишло чохь, ялх корпусах хӀоьттина ю иза, шайн чугӀалоний ялх переход йолуш, йовха переходаш йолуш йина школа ю иза. Цхьана и школи чохь оццул бераш доьшуш цхьанний хилар ду цигахь дерг. Ахь тахана кхечу Москвахь, кхечу нахахь центр образованешка хьаьжча, цигахь цхьа цӀе йолуш йолу цхьана и школехь доьшуш нисло 10 000 а бер, 11 000 а. Муха ду хаьий шуна иза? Иза цхьацца меттигашкахь, цхьацца кӀошташкахь дӀасакхиссина гӀишлош ю, оцу школаш корпусаш ю уьш. ТӀаккха, в общем, цхьа хьалаьцна, цхьа цӀе а йолуш, цхьа куьйгалхо волуш меттиг хуьлу иза. Амма иза цхьацца тайп-тайпана кӀошташкахь ю и меттиг, и школаш ю уьш. ТӀаккха царах иза цхьа центр образованеш олу царах. Амма хӀара санна цхьана кертахь оццул бераш доьшуш йолу меттиг ю, иза иштта хӀара уникальный эр ду-кх вай цунах, хӀара меттиг дуьххьара йиллина ю хӀокху Къилбаседа Кавказехь. Кхузахь билгалдаккха дезаш кхин цхьа хӀума а ду-кх, Ахьмад, дукха профилан дешаран центр ю-кх и. Цунах лаьцна дийца, Ахьмад. Цунна Ӏалашо хӀун яра, иштта и цӀе туьллучу хенахь, иза оцу агӀонна тӀехь и болх бан беза аьлла тхан сацам хуьлучу хенахь, масала, хӀинца йоккха меттиг ма яй иза. Цунна цхьа агӀо хила беза аьлла, иза масийттанахь, иштта кхайкхам хилар тхан коьртехь. ТӀаккха тхан хьежам муха бу, хӀокху балха тӀехь къахьоьгуш хиларе терра, оцу берашца цхьаьна дукха хан дуьйна цхьа. 2500 бер цхьа агӀо болуш хуьлийла дац уьш. Уьш шадерш тайп-тайпана ойла а йолуш, тайп-тайпана кхиам болуш, интерес йолуш ма дай и бераш. Ткъа цундела иштта цунах оьрсийн маттахь массовая школа олу цунах. Цундела и уникальность сохранить еш цунна, тӀаккха хӀун олу цунах, и массеран интерес а цигахь, цунна а кхачам хуьлуьйтуш аьлла, билгалъяьккхина ю оха иза, дуккха профильш бохуш долу хӀума. Масала, лицей хуьлу-кх, инженерный лицей хуьлу-кх, например, цхьа Казанехь вай цхьа гергара школа ю-кх, масала, цигахь ворхӀ классехь. Церан берийн интерес царний, церан направление царний хуьлуш ду иза. Ткъа цигахь доьшуш 300, 400 бер бен дац. Цигахь вовшахтоьхнаш, оцу йолу Казанера, и Ӏилма дукха а дезаш, и инженеринг дукха а езаш, робототехника дукха а езаш, иштта и бераш ду цигахь дерш. Кхетий шу, кӀезиг ду цигахь бераш, иштта кӀезиг. А кхузахь цхьа 2500 бер хир ду, тхуна массеран интерес юй, и ларъяла йиира тхуна кхузахь. Цундела и профиль, дуккха профиль боху, хӀун боху ду. Кхузахь гуманитарный профиль хир ю, кхузахь медицинский профиль хир ю, Дала мукъалахь. Кхузахь инженерный профиль хир ю, иштта кхидӀа. Цу берийн лаам мел хуьлу, и бераш вовшах мел кхета, иштта и хилийта дагахь ду-кх тхо. Иштта ю-кх тхан проект. Ахьмад, и чӀогӀа мехала проект ю, хӀунда аьлча и школера бер дешна долчу хенахь цхьа корматалла хуьлу-кх цо шена харжа. Оцу беран йиш хир ю-кх шун центрехь, ша дешна а далий, шена езаш йолу корматалла йовза. Тахана дуьххьара болх беш ма дац тхо. Даиман проблема хӀун ю? Проблема 9-гӀа классехь, 10-гӀа классехь, 11-гӀа классехь, бӀаьстенан юьххьехь, хӀара экзамен ша дерг а уже харжам хилла, хила безаш болчу хенан тӀехь, ахь цу бераца цхьаьна хьо къамел дан охьахиъчи, хьо мила хила гӀерташ ву, хьуна мила хила лаьа аьлчи, дукха хьолахь и бер хӀинца и харжам база хуьлу. ТӀаккха я нанас, дас, илла а, билла а, кхуза хьо ваха веза, хьох лор хила веза олий, я кхечамо, цхьа гергара саго, хьо юрист хила веза олий, шен лаам боцуш, иштта хила хаьржина меттиг нисло, тӀаккха и ЕГЭ ма ю дӀаяла езаш. И ЕГЭ харц бакъ дӀалахь а, цига университете хоьттича, и чекхъяьккхича, хийла тхуна хьаоьху-кх тахана экономист, юрист дипломаш царний хьехархой шайн дӀаэца олий, хӀокху школе хьабогӀуш. И хӀун бохург ду? Церан лааммий, церан харжаммий цхьаьна богӀуш ца хилар бахьана ду и шадерг а. Рицкъан белхаш ду уьш дерриш а. Амма адамийн хьоле диллича, ас хӀинца бохуш дерг хуьлу цунах. ТӀаккха и проблема иштта оцу ворхӀалгӀа классера, ялхалгӀа классера дуьйна цхьа эксперимент еш. Тахана лор хила лаьа кхунна, юха шарахь инженер хила лаьа кхунна, иштта оцу, со дог теш ву, оцу чохь йолу пространство юй, яккхий гӀишлош ма ю тхуна йинаш. И ши, и тӀаккха и тхан белхалой оха хьаийбийр болуш болу. ТӀаккха тхуна тӀехь лаьтташ болу муьлхха а, оха цхьа дика хӀума дешчу хенахь, къобалдеш, тхуна гӀо-накъост деш болу тхан куьйгалхой, уьш массо а цхьанний и болх чӀогӀа цхьа беркате дӀагӀур бу аьлла теш ву со. Дала мукъалахь, цу тӀехь цхьа шеко яц. Кхузахь кхин цхьа хӀума билгалдаккха лаьа суна. Амма Делан къинхетамца уггаре хьалха демографица шадерг вай дика ду-кх. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха вайн школашкахь хила дезачул дукха хуьлу-кх бераш доьшуш. Иза-м дика ду. ХӀинца и хьайиллина школа и ворхӀалгӀачу микрорайонехь ю. Ца хуучарна хаийта а лаьа-кх суна вайн лараме телехьовсархошна, Ахьмад. ХӀинца и школа бахьана долуш уллора Ахматовский, Байсангуровский школаш паргӀатъевр ю-кх цхьа жимма. Ахматовский, Байсангуровский ши кӀошт хӀуттучу меттехь ю и тхан и школа. Нийса оцу дазонна тӀехь ю иза, тӀаккха цигахь и ЯйтталгӀа гимнази, тӀаккха 56-гӀа школа, бархӀалгӀа школа, кхин дехьа микрорайонехь йолуш йолу школанаш а, уьш шина сменехь тӀех бераш доьшуш и школаш яра уьш. Цхьана класс чохь 40, 50 бер а деша доьшуш. Суна ца хаьа, хьехархой, царна турпалхо волу цунах, седа боху хӀоранний, хаза нехан санна къахьоьгуш хьабаьхкина бу уьш. ХӀинца Дала мукъалахь дог теш ду вай, окху школо и 56-гӀа школа, и яйтталгӀа гимнази, и бархӀалгӀа школа, уьш дикка, тӀаккха царна гӀо-накъосталла хир ду цунах. Уьш цхьана сменехь доьшуш хир ду, Дала мукъалахь. Тхо цхьана сменехь доьшуш хир ву. ТӀаккха и бер шен Ӏуьйранна исдаьлча, хьа а догӀу, хӀинца деша хьа а догӀуш, шен дешна даьллачул тӀаьхьа шен хаза хӀума а кхоллуш, шен цу чохь кхидӀа йолу кружок елахь, секци елахь, шен дуьйцан де школехь а доккхуш. ТӀаккха оцу урамех а сехьа даьккхина хуьлу иза, телефонаш вай лелайойтуш яц школехь. ТӀаккха шайн хьехархошца, шайн кружкашкахь, шайн секцешкахь, шайн дуьззина, шайн ишколехь де дӀа а хьош, Дала мукъалахь, иштта беркате тӀаьхьа йолуш гӀуллакх хир ду аьлла хета суна. Уггаре коьртаниг хӀун ду, Ахьмад, цу школера кхин цхьанхьа дӀай-схьай бола а ца безаш, цигахь ду-кх и шадерг. Дас-нанас сагатдийр ма дац шен беран хӀинца, ахьа ма-аллара, некъал дехьадала дезаш дац, цхьанхьа даха дезаш дац, шадерг а цхьана гӀишло чохь ду-кх. Уггаре мехала ду. Бакъ ду-кх иза. ХӀинца хьалха дехьа-сехьа школа искусств елахь, художественная школа елахь, даха дезаш вара, бераш школе а доьду, юха цигара хьа чу а догӀу, хӀума а кхолла, юха цу чуьра дед води, хьуьлла автобус тӀе кхиа везаш, кхечу гӀали агӀо дӀаваха везаш, кхечу урамашка дӀаваха везаш хилара иза. ТӀаккха суна соьга хаьттича, хӀинца и школа полного дня олу цунах, цу хӀумано и бер лардо аьлла хета суна иштта оцу рискашах. Ахьмад, хӀинца ахь суна сан дешар шераш дагадаккхийтира-кх, сайн хенахь со иштта лелла юкъа Дом пионеров олуш дара тхан цӀа. Цига долхара тхо и кружокаш яра цигахь, хӀума тега Ӏамош, хелхадовла Ӏамош, ва пондар лакха Ӏамош, хьелаш кхоьллина хилча, цхьана школехь иза дика ду-кх чӀогӀа. Ас кхин цхьа хӀума эр ду хьоьга, вай цу хенахь, вай доьшучу хенахь, оццул машенаш яцара оха гӀала юкъахь. ТӀаккха цундела иза, и фактор а ю цигахь дийца езаш. Цундела хӀинца кхин къаьсттина запрос общества олу цунах, и ю-кх вайн на такие образовательные центры. Хьоьга ладогӀуш, Ахьмад, баккъалла хазахеташ Ӏа-кх со, мел доккха хӀума ду-кх вай махкахь Соьлжа-ГӀалахь иштта школа хилар. ХӀинца хьо къонавеллахь, зеделларг долуш хьехархо ву, Ахьмад. Ахь 10 шарахь герга ворхӀалгӀачу школехь директор болх бина. Школехь дешар хьокъехь кхиамаш бара-кх, и массарна а бӀаьрла гуш дара-кх. Кхузахь суна билгалдаккха лаьа, 2017-чу шарахь дӀаяьхьначу педагогический дебют ерриг Россин конкурсехь толамхо вара хьо. Иза хилам бара, Ахьмад. ерриг Россин конкурсехь дакъалоцуш, 49 субъектера хьехархо хуьлу, уьш массо а толам баккха болу хуьлу. ТӀаккха царна юкъахь хьайн хенахь толамхо хилла ву хьо. Массарна а хууш ду-кх школа юьхькӀам, цигахь болх беш болу, зеделларг долуш, дика хаарш долуш долу хьехархой хилча, цаьргара и хаарш схьаоьцуш дешархой хилча, и муьлххачу школан юьхькӀам ма бай, и хьехархой вовшахтохар муха дӀахьур долуш ду иштта? Хьехархой вайна цхьанний, массарна а хууш ду, хӀокху йолу Россехь, Москвахь бен дӀа а дац, бен башхалла дац, массанхьа хьехархой тӀетоьуш бац ишколашкахь болх бан. Цунах кадровый мацалла олу цунах, иза ю массанхьа дӀайоьдуш. ТӀаккха тхо дог тешна ду, вай хӀокхахь йолу оцу кхо университет, къаьсттина вай педагогический университет, цаьрца цхьаьна хӀинцале тхай цхьа проект ю оха, барт бу оха беш цаьрца цхьаьна. И цигара и хьехархой хьаоьцуш, оцу балха тӀехь уьш Ӏама а беш, царех хаза нехан санна дика белла хир бу аьлла цара дог тешна ду, хӀунда аьлча оцу хьалхе аса болх беш йолу суна гинарг хӀун ду, и опытный работникаш бу, царна тӀехь лаьттана ю хӀара система. Вай Дела реза хуьлийла царна. Цара хьадеана ду хӀара шадерг а, уггар чолхе зама йолчу хенахь, луш алапа доцучу хенахь, муьлххачу хенахь, вер-ваккхар нислучу хенахь. Цара хьаеана ю хӀара система образования. Амма тӀаккха и болх дӀакховдош хила ма бай иза бан. ТӀаккха кегийрачара хьаоьцуш, уьш баккхий хуьлу, тӀаккха цара шайна тӀаьхьа тӀебогӀучара дӀало. Иштта хьайогӀуш, оьрсийн маттахь преемственность олу цунах. Иштта хьайогӀуш ю. Ткъа тахана оцу ишколехь соьца цхьаьна дӀавеана масех ворхӀ ву тхо, опыт йолуш болу хьехархой. Кхин дӀа берш а оха кхечу ишколашкара, иштта университетера хьаэцна бу. Тхуна тахана хьагуш долу сурт, алхьамдулиллахӀ, царах дика хьехархой хир бу, цара хӀинцале оцу берашца цхьаьна беш болу болх дикачу агӀор гойтуш а бу, и бераш царах чӀогӀа дика кхета а кхета. Уьш мел дика кхета хьуна аьлча, тахана со Ӏамийна волу я сан хеннара болу хьехархой буй, тхуний цу берашний юкъахь мелла а цхьа йоккха меттиг хила мега, кхетам, дуьненна хьежар, тӀаккха и къона хьехархо вуй, цунна цаьрца цхьаьна цхьа мотт карабо-кх царна. Оцу берашца цхьаьна. ТӀаккха уьш цхьа нийса некъа тӀе а бахкало цаьрга, атта догӀу оцу кегий хьехархой буй цаьрга. Цундела тхоха хӀинца тхайн вакансешка хьаьжжина, уьш выставлять еш, тхайна иштта и къона педагогаш хьаийбеш, балха иштта дӀабоьдуш болх бу тхан. Вай университетца цхьаьна уггар хьалха, иштта шайн кхуза гӀала, там, районера хьавеана хуьлийла иза, Ӏе ваха а, масала, шен болх лохуш хуьлийла хьехархо, цунна иштта диллина ю тхан неӀарш, иштта вай университет ю. Дала мукъалахь, Ахьмад, нийса билгалдаьккхира ахь, и зеделла долу хьехархой, и тӀеман шераш дӀадевллачу хенахь, школашкахь хьехархой, царна луш алапа дацара, церан дахарна кхерам бара, оцу коре клеёнкаш йиттина, шайн цӀахь дукхах болчара и берашна хаарш лора-кх цара, Дала уьш вайн дуккха а бахабойла. Дала дукха бахабойла, Дала диканца бекхам бойла царна, везан Дела, воккхун Дела. Валлахь, цара бина болу кхиамаш буй, Дала цу хӀуманах къинхетам бина, иштта хӀара беркате, иштта хьабохуш болу мур буй, иза иштта цунах бахьана ду аьлла хета суна. ХӀунда аьлча хьаьнга-хьаьнга а далур долуш хӀума дацара иза. Тахана вай теш ду, вайна гина ду и хӀума. Тахана кхечу наха иштта болх цхьа наха шайна дукъ тӀе а диллина дӀакхехьара аьлча, тешар дацара, ма вай хьехархой бу уьш, тӀаккха вайна бойуш бу уьш, вай гергара нах бу уьш, Дала дукха а бахабойла уьш, везан Дела, воккхун. Тахана вайца воцчунна Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла царах. Лелаш сагӀа бохуш долу хӀуманна юкъа догӀу аьлла хета суна цара динарг, хӀунда аьлча цара делла а Ӏилма, уьш дӀабойла а, цара делла долу Ӏилма хӀинца а лелаш ду, иштта кер-кер дӀа а луш. Дала мукъалахь. Дала диканца бекхам бойла царна. Амин. И дешар хьарам кхиорехь, оцу Ӏилманехь цара лаьцна дакъа доккха-доккха цуьнан мах бан а бац-кх. Дела бац. Бакъалла шу къонаш долуш хӀинца Ӏилманехь, дешар хьарамехь, тхо даккхийдоькху даккхийнаш шу къоман кхане ю. Ахьмад, хӀинца хьо деша вахана шераш эр ду-кх вай, школа чекхъяьккхина, ахьа хьайн дахар некъ хӀорш шераш вай махкана, вай къомана атта яхкина шераш дацара. Муха нисделира ахьа хьайн дахар некъ харжар? ХӀинца хьан корматалла ахь хаьржинарг факультет исторический ю, Ахьмад. Мила вара хьуна историг безам кхоьллинарг, хьуна тӀе Ӏаткъам бинарг? Бахьана хӀун дара ахь и харжар? Хьо муьлхха факультет харжинехь чекхвер ма вара, Ахьмад. Дела реза хуьлда, лекхара ойла соьх хилар. Вайн иштта и тӀемаш дойлучул шолгӀа тӀом баьлча, тхо иштта кхидӀа болу. Вай къам санна, иштта цхьа даьржина дара-кх вай шадерш. ТӀаккха иштта цигахь Москва дӀакхалхар нисделира вай. ТӀаккха цигахьа, оцу ишколехьа, бакъдерг дийцича, церан современный, церан оборудование, церан кабинеташ иштта цхьа мел чӀогӀа дешарна тӀе ойла йохуьйтуш иштта цхьа хӀума а дара-кх. Дуьххьара мел а эхь хеташ, Делахь хьакхарна дуккха а хаьа, соьлла а бохуш, иштта цхьа яхьий а дирзара и гӀуллакх дуй, хӀунда аьлча церан представленехьа вай цхьа варварский эр ду-кх вай, иштта ма хетара царна. ТӀаккха иштта ду, иза и доций иштта, бӀостанехьа и дуй, вай дуккха а тоьлла дуй, хьекъалца а, кхечунца а, иштта и царна гайта дезий, иштта хууш дара и хӀума. ТӀаккха цигахь оцу истори, къаьсттина массо а предметашца юкъера, оцу истори царна и безам кхолладелира-кх сан, хӀунда аьлча и древний мир, средневековье, иштта шадерг а цхьа, муха эр ду хьоьга, интересно дара-кх шадерг а. 2003-чу шарахь тхо цӀа дирзара, тхо вай Ӏалхан-гӀалара, хьалхара школе тхо хьа а веана, цигахь сайн школа чекхъяьккхира ас. И вай университете исторический факультете деша хӀоьттира. Цу хенахь, бакъдерг дийцича, хӀинца йолу университет, хӀинца йолу гӀали, хӀинца вай кегийрхошна иштта кхетар бац уьш цу хӀуманна дийцарх. Уьш царна видео вай гайтчи, суьрташ вай гайтчи, и мах хадалур бац цаьрга, и муха дара. Тахана вай муха а хиллехь, безам лаьтта цу хенахь, хӀунда аьлча цхьа даггара лелаш бара нах, даггара лелаш, даггара доьшур дара. Ас и муха дуьсту аьлча, цу хенахь вай буржуйкаш яра вай чохь лаьтташ, аудиториш чохь. Ткъа цхьа а компьютерш яцара. ТӀаккха вай и преподавательш цу хенахь хилла болу Шахруди Андиевич, тӀаккха Хьамзат Гакаев, Осмаев Ӏаббаз. Ӏаббаз Осмаев. Даим хӀинца а кхаьчча мел хазахета уьш. Самукъадолу уьш гича, цара и лекцеш муха лора цара. Цхьанна тӀехьовсуш бацара уьш. ТӀаккха царна шайн эсехь, шайн йолуш яра-кх церан истори. Муьлхха а хаттар делча, царна хьоьга цара кхин а хьа оцу истори царна болу безам кхин а цара иштта хьабостара иза, алсам боккхара. Дела реза хуьлийла царна, везан Дела, кхунна дуккха а бакъбинений дӀабахана. Дала гечдойла царна. ХӀорш берш вай Дала дукха бахабойла, везан Дела, воккхун Дела. Ахьмад, нохчийн къоман историн агӀонашкахь хьуна цхьа мехала хеташ, ахь цхьа хаьржинарг, хьуна цхьа тӀе Ӏаткъам беш ерг муьлхарг ю? Вай хӀинца хӀокху тӀеман хенахь современникаш ма нислой вай. Хала хан яра иза, хотя вай кегий хилла, иштта цхьа баккхийчаьргахь хилла йолу жоьпалла ца хилла вайгахь, амма хьуна дага хаа ма хаьара, кхерам хаалора хьуна, тӀаккха чу еттачу хенахь, белла нах, лазийна нах, уьш шадерг а гуш хьалакхиъна. ЧӀор ду-кх вай. Амма тӀаккха суна вай дӀадохадар дарий. Со иштта тхан деда, денана, иштта баккхий нах, ненан да, иштта цара дуьйцучуьнга, иштта жима волуш дуьйна цхьа церан историшка ладоьгӀуш, цара лайна болу бала а, халонашка цаьрга ладоьгӀуш, иштта хьалакхиъна ву со. Цундела и тӀом болабалале хьалха, со жима хилла, 8 шо долчу хенахь болабелла тӀом. Амма со кхетам чохь волчу дуьйна цхьа и Казахстане дӀадохадар хаьара-кх суна, и хӀун ду, и маца хилла, церан мел хенаш хилла, и шадерг а. ТӀаккха суна хаза нехан санна доккха хӀума хӀун хетий? И ша йолу и хало юй, геноцид ю-кх иза, юй, къам хӀаллакдеш. И шадерг а и лалайна, цӀа баьхкинчул тӀаьхьа и кога метта хӀоттар дара и къам. Иза доккха хӀума хета суна. Балха дӀахӀиттина нах, шайн куьйга цара хьалдина долу цӀенош, кхоьллина болу доьзалш, чӀагӀдина хилла долу гергарлонаш, тӀаккха шайш болчу меттехьа цара бина хилла болуш болу кхиамаш, тӀаккха кхидӀа цара яккхийтина йолуш йолу къоман цӀе. И тӀемаш довлале хьалха дуьйна цхьа дойуш ма дай вай, хӀокху йолу уггар хӀокху дуьнен тӀехь йоккха совет Ӏедал бохуш йолчу пачхьалкхехьа, суна иза чӀогӀа доккха хӀума хета суна. Ткъа соьга тахана, соьга ца лалуш дерг эр ду-кх ас, суна хала хеташ дерг эр ду-кх ас. ХӀун ду, хӀинца и дӀадохадинчул тӀаьхьа оцу къоман вовшах цхьа барт а хилла, дап а аьлла дӀа а хӀоьттина, иштта и кхиамаш бохуш, кхин иштта хӀума дара. Условияш чӀогӀа хала а хилла цу хенахь хилли. ТӀаккха хӀинца и ши тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа вай референдум йина, иштта Ахьмад-Хьаьжа хьалха а ваьлла, вай иштта тоделла, вай мехкада массо а агӀо, вай проекташ муьлхха а хӀума чекхдоккхуш, хьадогӀуш ма дай вай. ТӀаккха условиш дика ю тахана, юй? Зданеш ерг, ва балха меттигаш ерг, кхин ерг. Ткъа тахана иштта и барт а хилина, иштта кхидӀа и кхиамаш буй, къаьсттина дешаран тӀехь, къаьсттина Ӏилман тӀехь. Иштта и хилийта лаьара суна чӀогӀа. ЧӀогӀа цхьа гӀийла ду и хьал, хӀунда аьлча дӀагӀерташ цхьа нах бу, тӀаккха дуккха кегийрхой, церан качество знаний тӀехь кхечунна тӀехь гуш хуьлу иза. Амма цу тӀехь болх бийр бу оха, Дала мукъ лахь. Цу тӀехь къахьоьгур ду оха. И сан ойланаш ю уьш, но и толур ду аьлла хета суна. И далур ду аьлла хета суна. Тхуна и дай-наной бац, уьш накъосталла цара дичахьана, оцу берашха цаьрга баккхий кхиамаш балур бу. Дала мукъ лахь. Тахана вай дукха дуьйцу, Ахьмад, нохчийн доьзал, нохчийн гӀиллакхий гурашкахь кхиорах лаьцна, нохчийн мотт кхиорах лаьцна. Вайн дин шо а дара нохчийн меттан шо ду аьлла дӀакхайкхийна. Хьан хӀун ойла кхоллало нохчийн мотт, ненан мотт аьлча, Ахьмад? Сан даимана оцу нохчийн меттаца цхьа сагатделла ву со цунна, хӀунда аьлча ас хьоьга ма-аллара, и уггар и Ӏамо безачу хенахьа, Ӏилма санна и Ӏамо безачу хенахьа, и школашкахь со, Россия мел ю, иштта лелаш дара тхо. ТӀаккха суна сайна яздан хууш, иштта хууш ду и бо иза. Цундела со даима сатесна хилла ву цуьнга. А хӀара доккха неӀмат ду, нохчийн меттан шо дара вайн. ТӀаккха нохчийн меттан де ду вайн билгалдаьккхина, даимана 25-гӀа апрель. ТӀаккха дуккха а дай-наной, оцу школехь гуш ду иза, оцу хьалхарчу классашкахь хьадаьхкина долу бераш, нохчийн мотт чӀогӀа гӀийла хууш бераш ду уьш. Иза вайна и проблема вай тӀаьхьакхиъна хӀун ду иза, шадерг а и телефон кара дӀаялар, и бер кхетам чу ма деана цунна кара дӀаялар. ТӀаккха цунна, оцу берийн 6, 7 шо ма кхаьччахьа, дай-наной буй, уьш даимана гӀайгӀанехь бу, цара и мотт ца буьйцу бохуш. Ахь хӀун до? Ас бийца олу цунна, кхин хӀума а дой ахь, ца олу, ца до дера. Бийца олу, лаьара цунга и бийцийта. Цу тӀехь тоьуш ма дац иза. ТӀаккха и школо шен хьаеана йолу вай учебный план царний, вай республикехь тӀедиттина царна сахьташ ду, хаза алсам дӀалуш нохчийн мотт бу урокаш, литература а ю, тӀаккха дӀайоьдучу внеурочный деятельность, царна мероприятеш ю. Коьртаниг дакъа лоцуш верг и нохчийн мотт Ӏамабар тӀехь да-нана ду. Цунах школехь цо нохчийн мотт буьйцуш, чохь цара оьрсийн мотт буьйцуш, я муьлхха кхин мотт буьйцуш, цунах гӀуллакх хир дац, цунах болх дӀагӀур бац. И мотт иштта бовр бу. А цундела суна йокъа кхайкхам бара дайшка, наношка, оцу шайн берашца шаьш и нохчийн мотт бийцар. Нохчийн мотт бийца аьлла, дӀавахар тоьуш дац, цо ша бийца безаш бу иза. Цо цунга и дуьхьал оьрсийн бийцахь, нохчийн мотт дӀабийца безаш бу, нохчийн маттахь шена жоп далийта дезаш ду. Иштта хьосташ, човхош, иштта метод шен ма яй тайп-тайпана. Хала ма дац иза. Хьуна хьехархочун балхах коьртаниг хӀун хета? И хаттар а даимана иштта даьржина хаттар ду иза, хӀокху профессехь. Дуккха жоьпаш ду цунна. Бераш дукха дезар. Ва хаарш предметный дика хилар, уьш хилар. КхидӀа а ду-кх уьш. Соьга хьо хетташ хиларна, сан дог-ойла хӀун ю? Ахьа лелош долу хӀума дуй, иза ларар. Хьайн болх буй, хьайн хьехархочун болх буй ахьа тӀелаьцна болу. И хӀума лараш хила дезаш ду-кх, уггар хьалха ахьа лоруш хила безаш бу-кх иза. Ахьа лаьрчий бен ма лорар бац иза. Оцу бераш лорар бац иза. ТӀаккха оцу дайш-нанош лорар бац иза. Доккха хӀума ма дай тахана берана хьехар. Цунна Ӏилма дӀалуш ву хьо, иза кхетош, кхиош ву хьо. Тахана оцу ден-ненан долу дакъа ах сов хьайна тӀе а лаьцна, хьадохьуш ву хьо. Соьга хаьттича, уггар коьртаниг хьехархочун балха тӀехь, оцу хьехархочо ша лелош дерг ларар. И ду-кх. Цунна и дош хетар. Цунна и дош хетар. Уггаре коьртаниг ду-кх. Ас и хӀоразза билгалдоккхуш ду-кх. Вай и школе бер цигахь гӀишлош хаза ю, яккха ю аьлла ма ца дахийта, Ахьмад. Цигахь дика хьехархой бу аьлла дахийта-кх вай, вовшийн хатта а хаттий. Иштта хила дезаш ду-кх. Иштта хила дезаш ду-кх иза. Нохчийн къоман гуттара а хилла-кх хьехархо лоруш. Зердашкахь дагадогӀу. Дала мукъ лахь. Иштта хир ду-кх Дала. Иштта хуьлийла. Иштта хир ду, цу тӀехь цхьа шеко яц. Мел халахеташ делахь а, Ахьмад, вай программин елла хан чекхъяла герга яхна. Баркалла хьуна вай лараме телехьовсархошца цхьаьнакхетаре варна, оха деллачу хаттаршна кхачам болуш жоьпаш даларна. Тхо тешна ду-кх хьо куьйгаллехь волчу школехь шадерг дика хир ду-кх, хьехархой, берий. Дала мукъ лахь, Дела реза хуьлийла шуна. Ас хӀоразза а билгалдоккхуш кхин цхьа хӀума а ду. Дела реза хила, хала ду аьлла ца Ӏаш, шайна хуьлуш йолу халонга хьаьжна ца Ӏаш, шу дайшна а, наношна а шуьга дешийтарна, Ахьмад. Амин. Шу къонаш вайн къоман кхане ю. Дала аьтто бойла. Амин, вай массеран. Дела реза хуьлда. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь а, вай программин елла хан чекхъяла герга яхна. Ас шуна юха а дагадоуьйту, тахана вай къамелехь дакъалоцуш вара Нохчийн Республикан хьалхарчу президентан, Россин турпалхочу Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу дукха профилан дешаран центран директор, Россин дешаран декъан сийлахь белхахо Висаитов Ахьмад. Тхоьга хьовсарна а, ладогӀарна а шуна баркалла. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.